Governu Xina halo mudansa ba konstrusaun ospitál militár iha Fatuhada. Governu Xina, liuhusi Embaixadór Xina Timor-Leste, entrega ona karta ba Ministru Defeza kona-ba atu halo konstrusaun ospitál militár ho andár ualu ne'ebé sei harii iha Fatuhada. Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hateten, Governu Xina halo mudansa ba ospitál militár ho andár ualu ba andár 10 ne'ebé sei konstrui iha Fatuhada. Sira foin haruka karta ida mai ha'u, finaliza prosesu ida-ne'e, i sira iha Beijing haree katak konforme ona saida maka ami diskute hamutuk i depois organiza tempu bainhira maka atu halo lançamento de primeira pedra. Ne'e projetu ida ke boot, projetu ida ke boot i governu xinés fó ba ita hanesan doasaun. Ita-boot sira bele iha ideia ida, ospitál ida ho andár ualu to'o 10, i kama ne'ebé maka pasiente sira atu toba ne'e hamutuk 100 resin. Ne'e la'ós ki'ikoan. Nia dimensaun ne'e kuaze ke hanesan Ospitál Guido Valadares. Tantu la'ós buat ida ke ita halo ohin, aban, fulan oin, prontu ona, lae. Prosesu ne'e tenke ser haree neineik, oinsá maka finaliza dezeñu ne'ebé maka sira propoin, ita konkorda, i depois sei haree fila fali parte prosesu preparativus nian, prosesu preparativus, prosesu operasionál. Ita atu treina ema oinsá. Ita ho sira forma komisaun ida para prepara instalasaun ba iha ospitál ne'e. Atu forma doutór sira, atu forma enfermeiru sira, i atu forma tékniku sira ne'ebé mak sei utiliza mákinas ne'ebé maka sira sei koloka iha ospitál ne'e. Entaun presiza tempu, ita haree didi'ak para labele falla. Antes ne'e, Embaixadora Xina iha Timor-Leste hateten, Governu Xina aprova ona konstrusaun ospitál militár, no iha tempu badak sei loke tenderizasaun ba kompañia internasionál sira atu hahú konstrusaun ne'e. João Carlos, GMN.